Margaret? Mon Dieu! Maman, je monte. Non, maman, je ne te répondrai pas. Maman, je t'interdis de rentrer dans ma chambre aujourd'hui. Salut. Oh là là. Merde, je crois pas. Ah, mais qui est là? Coucou! Frances, tu peux me dire ce que tu fous là? Ben, tu sais, je connais personne ici à part maman, papa, oncle Francis et tante Kitty. Alors je pensais trouver quelqu'un avec qui parler. Sous mon lit? Ben, non. En fait, je t'ai entendu, j'ai réalisé que j'avais rien à faire ici, et puis et puis je me suis cachée. J'espère que tu me pardonnes. Oui, bien sûr. Cette chambre est tellement belle. Quand j'étais petite, c'était la chambre de Sandy. Je me rappelle qu'on allait souvent vous rendre visite. Et puis, je m'asseyais là, en imaginant que c'était la mienne. Enfin, j'adorais. Je parlais de Sandy, bien sûr. Ah, comme tout le monde, comme elle aussi d'ailleurs. Oh là là. Mais putain, où il est? Tu cherches quoi? Ben, le joint que j'avais mis de côté pour le mariage. J'en avais un dans... Un joint? Ouais, j'en avais un dans ma boîte à bijoux. Non mais, Ça m'étonnerait pas que Sandy l'ait pris. non mais elle aurait jamais pu faire ça. Bien sûr que si. Non mais prendre de la drogue le jour de son mariage? Mais t'as pas remarqué comme elle est calme aujourd'hui? Elle qui a été une boule de nerfs pendant des semaines, elle avait sans doute besoin de planer un peu. Non, quand même. Et puis... Oh mon Dieu! Dirait un lampadaire! Elle aurait pu au moins me demander. Eh ben non, elle se sert comme d'hab. Et puis toutes ces conneries sur l'obéissance. Tout le monde à l'église avait l'air d'y croire. Et moi aussi d'ailleurs. Et Sandy, obéir à ce que tu parles. Génial! Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Il était dans l'armoire à pharmacie. Oh là! Allez, au boulot, Frances. Et merde, on n'a pas de feu. Maman, je t'ai dit de pas rentrer dans ma chambre. Margaret? Julia, Salut mademoiselle. t'as pas des allumettes? Je dois avoir mon briquet. Oh, génial, tu me sauves la vie. J'aurais pu être là plus tôt, mais un connard qui prétend avoir eu une histoire avec moi m'a klaxonné sur le parking et m'a bavé dans l'oreille jusqu'à la rendre aussi gluante qu'une huître. C'est formidable de te revoir, bla bla bla. Peut-être qu'on pourrait ressortir ensemble? Pour qu'il me lâche, je lui ai dit... Et oui, bien sûr. 60 $? Non, t'as pas fait ça. Et qu'est-ce qu'il t'a répondu? Si je pouvais l'attendre le temps de courir un distributeur, tu le crois? Salut Frances. Coucou. Comment ça va? Ça va très bien, je te remercie. J'ai observé l'assistance pendant la cérémonie. Je crois bien que j'ai couché avec la moitié des mecs. Alors à la réception, je crains le pire. Mon Dieu, c'est terrible, regarde-moi ça. Mais non, comme d'hab, tu ressembles à une Rolls. J'aurais dû mettre 3 tonnes d'anti-cerne ce matin. Alors Frances, ça t'a plu ce mariage? Ah oui, c'était féerique. C'était ridicule. Et puis la robe de Sandy, hein. Ah, c'était quelque chose. On aurait dit le Titanic. J'ose pas imaginer le prix de cette horreur. 600 $? 6 000. Eh,
Elle m'a demandé de lui faire gratuitement son carton d'invitation. Elle me l'a fait refaire 8 fois et elle dépense 6 000 $ pour sa robe. C'est complètement obscène. Ton pauvre père a dû en goûter une fortune dans ce mariage. Je crois. Bon, Julia, il est où ce putain de briquet? Quelque part là-dedans. Bon sang. Tu transportes quoi? Toute ma vie. J'ai failli mourir de rire à l'église quand les mariés se sont agenouillés. Quand j'ai vu quelqu'un avait écrit sur les semelles de Scott, sauvez-moi. Ah, j'ai détesté ça. Hein. Oh, j'ai trouvé ça génial. Et tu trouves ça drôle? Qu'est-ce que tu insinues? Que c'est moi qui l'ai fait? J'aurais adoré. Tu sais qui c'est? Margaret, j'en ai aucune idée. Ça pourrait être n'importe qui dans cette bande de collégiens. Dommage. Tu ferais bien une pipe. Sauvez-moi. Ah, ça pue. Oh là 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 là. Pauvre Scott. Il a dû penser qu'il avait fait quelque chose de mal. Bah oui, il épouse ma sœur. C'est le pire qu'on puisse faire. Scott et Sandy forment un couple parfait. Ah oui. Ils sont tous les deux beaux, élégants, riches. Et blanc. Vraiment blanc. Et il aime beaucoup. Ouais, tous les chiens aiment leur maître, hein. Allez, Margaret, sois gentille. Oh, ça va, Julia. Ne fais pas ta majorette. Tout le monde est si désespérément normal, le sourire accroché aux dents. Je pensais que la sœur lesbienne de Scott allait relever le niveau, mais elle est aussi drôle qu'un étartrage. Quoi? La sœur de Scott est une... Et tout le monde le sait. Je pense. Elle assume plutôt bien, tu trouves pas? Ouais, elle se gêne pas pour le dire. On aurait dû une vraie femme. C'est la première fois que j'en... C'est vraiment la première fois que j'en vois une. Que t'en vois 3, tu veux dire? Non, tu fais marcher, c'est qui les deux autres? Les deux qui jouent de la flûte pendant la cérémonie? Non. Oh, mon Dieu, mais on aurait dû vraiment une vraie femme. Jouer de la flûte comme ça en pleine église. Mais c'est pas sacrilège. Détends-toi, Frances. Ça va aller pour eux? Non, madame, désolée. Je prends jamais de drogue. Moi, je suis croyante. Excuse-moi. Dis-moi, ce serait pas Georgia? Quoi, Georgia? Je l'ai vu qui chialait pendant la cérémonie. C'est à cause de Tommy Valentine? Je crois pas. Ah oui, Tommy Valentine, oui, c'est le nom que j'ai chopé toute la journée. C'est ça. Tommy Valentine. Georgia aussi a une histoire avec Tommy? Il y a une bonne centaine d'années, oui. Merde, est-ce qu'il y a pas une seule nana qui était avec lui? Faut dire quand on est tellement beau. Il est pas si beau que ça. Il est magnifique, tu veux dire, il est très sexe. Comment veux-tu qu'elle tombe pas toute red dingue de lui? Moi, j'ai jamais été à dingue. Ouais, c'est ça. Je te dis que non. Une fois, quand Tommy Valentine et Sandy étaient venus me rendre visite chez oncle Francis et tante Kitty, oh là là, je les ai trouvés très beaux. C'est con! Salut, ma belle. Salut Georgia. Salut! Excusez-moi. Waouh. Ils en mettent un temps à ouvrir le bar. Tu crois que Tommy a dit un truc à Georgia pour qu'elle soit dans cet état? Qu'est-ce que ça peut te faire? Sa vie, c'est sa vie. Y a pas de quoi en rire. C'est même plutôt pathétique. Oh là là. La voilà, la boucle d'oreille. La quoi? Tu sais, le garçon d'honneur mignon avec un anneau à l'oreille. Ah, lui, c'est le cousin de Scott. Oh, c'est quelque chose. Ouais, c'est vrai. Comment il s'appelle? Trip Davenport. Tu sais, il t'a dragué pendant tout le dîner. Ah oui, peut-être. Mais il m'a pas dit son nom. Trip. Ça lui va plutôt bien. Il a ce regard, tu sais. Quel regard? Ce regard qui, au premier coup d'œil, t'envoûte comme une drogue. Le même que Tommy Valentine. Regardez tous dans leur smoking. Salut Georgia. Salut ma belle. Non, j'en peux plus. Pourquoi vous n'iriez pas, Frances et toi, voir si le bar est enfin ouvert? Salut, Frances.
Salut. Écoute, on se connaît pas. Je suis désolée que tu me vois comme ça. Non, mais tu sais, Jésus aussi pleurait. Tu vois le barman? Celui qui est chaud. Si tu sais le faire, il te donnera une bouteille de champagne. Ok, je veux bien essayer, mais c'est vous qui boirez le champagne. Parce que moi, en fait, je suis croyante. On sert. Allez, viens. Bye bye les filles. Bye bye, les filles. Tu vas pas me dire que tout ça c'est à cause de Tommy Valentine. En entrant dans l'église tout à l'heure, la première chose que j'ai vue, c'est sa nuque. Je l'ai pas quitté des yeux pendant la cérémonie. Et la façon dont la lumière éclairait son visage, je te jure, ça m'a tout remué. Et puis dehors, je l'ai vu qui parlait à cette pute dans sa robe en lin bleu marine complètement décolletée dans le dos. Mais il lui souriait avec ce sourire. Oh mon Dieu, j'ai l'impression de devenir folle. Mais non, t'es pas folle. Seulement tu dramatises tout. Tu crois que ça me fait plaisir d'être comme ça? Tommy Valentine, prêt à arracher la robe de cette petite pute décharnée, à la baiser jusqu'à lui faire exploser la tête. Comme j'aimerais être à sa place. Ne dis pas ça. Je n'y peux rien. Je l'aime. C'est plus de l'amour, c'est de la connerie. Oh, peut-être. Mais je n'ai pas baisé depuis 1 an. Qu'est-ce que tu fais? Chuck et moi, on fait chambre à part. Pourquoi? Je ne sais pas. Il me parle plus, Julia. C'est comme si j'existais pas. Je n'aurais jamais dû l'épouser. Je ne l'aime pas. Je ne l'apprécie même pas. Hello. Est-ce que je saigne? Je ne vois rien. Ça va pas tarder alors, j'arrête pas de me cogner. D'habitude, je suis plutôt à droite, mais dans cette robe, j'ai l'impression d'être un pachyderme. Tout à l'heure dans la cuisine, je me suis pris un placard, mais alors, badaboum, en plein dedans. Ah, je suis terrifiée. Terrifiée à l'idée de faire quelque chose qui puisse gâcher ce mariage. Scott ne me pardonnerai jamais. C'est comme la fois où j'ai dégueulé en plein milieu de sa cérémonie de scout. Ma psy dit que c'est parce que je suis jalouse. Ça va pas fort, quoi. Ouh, je vous laisse. Qu'est-ce que je vous disais? Elles sont toutes comme ça. Qui? Les lesbiennes? Oui. Comment, maladroite? Non? Rentre dedans. Elles sont toutes comme ça. Je sais pas, pourquoi tu me demandes ça? Bah, tu sais. Non, pourquoi? Bah, tu n'as pas... J'ai entendu parler d'un... Entre toi et... Les lesbiennes que j'ai connues n'étaient pas franchement maladroites. Brenda est la première. Elle est tellement bizarre. Je l'aime bien. Moi aussi. Quelqu'un qui déteste Sandy si vigoureusement ne peut pas être tout à fait mauvaise. Ah mon Dieu, regarde-moi ça. Je suis pitoyable. Ce que je veux pas, c'est rester seule. C'est trop demandé. Je crois encore au mariage. Pas toi. Je pense que les femmes qui choisissent le mariage de nos jours sont folles alliées. Tu ne crois pas à l'amour? Je crois à la considération, au respect et à l'acte sexuel aussi, parce que c'est sain et nécessaire. Mais l'amour, Comment tu peux vivre comme ça? c'est pas une tragédie, je suis simplement lucide. Tu as sans doute raison. Je suis qu'une indécrottable romantique, condamnée à être déçue toute sa vie. Ah, le voilà! Reniflant après de petits cubes marine. Bon sang, regarde-moi cette démarche. On dirait que le smoking a été inventé pour lui. Ça lui a apporté quoi finalement d'avoir eu autant de femmes? Tu crois qu'il est plus épanoui? Ou alors c'est comme une drogue? Bah toi qui as baisé autant que lui, ça t'a apporté quoi? J'ai pas baisé tant que ça. Bah, combien? Combien de mecs? Dis combien? Je sais pas, une centaine. Une centaine! C'est énorme! Oui, mais Tommy Valentine c'est Casanova. Il a dû coucher au moins avec 1000 femmes. Je crois que je devrais renoncer à mon fantasme de m'envoyer en l'air aujourd'hui. Peut-être que j'ai besoin d'une bonne crise de nerfs. C'est ça.
une bonne grosse méchante crise de nerfs. Juste au moment où le père de la mariée ouvrira le bal avec Sandy Marlowe, épouse McClure. Je te donne 20$ si tu le fais. On ne me tente pas, Julia. Je te donne 100 $. Margaret, Oh, j'ai juste entendu la dernière phrase. je te crois Chérie. pas. S'il te plaît, dis que tu feras une crise. Non, je ne la ferai pas. Pourquoi tu veux pas? Parce que c'est le mariage de ta sœur et que ce serait très moche. Je suis peut-être une pute, peut-être une salope, mais j'ai encore un peu de sens moral. Oh merde. Madame Marlowe m'envoie vous dire qu'il faut toutes que vous descendiez. Elle trouve très désobligeant pour Sandy que ces demoiselles d'honneur goûtent la réception. Oh Dieu nous pardonnera de maltraiter Sandy. Tu as raison, elle a tout fait pour que nous soyons affreuses. Moi j'aime beaucoup cette robe. Non, Si. Je me sens très sexy avec. Je suis Catwoman, la reine de son empire entourée de ses gardes du corps armés jusqu'aux dents. Je me sens femme jusqu'au bout des griffes. Écoutez mon putain de miaulement. D'après vous, est-ce que Sandy croit vraiment que ses robes nous vont bien ou elle a fait exprès de s'entourer de filles ridicules pour paraître encore plus belle? À ton avis, hein. elle voulait être la plus belle. Mais elle est très belle. Elle est parfaite, parfaite. Elle l'a toujours été. Je la déteste. Je ne sais plus très bien qui elle est. Moi je préfère pas le savoir. Non, je suis sérieuse. C'est une putain de républicaine blanche et riche. Margaret, c'est ta sœur. Et alors, vous êtes bien en train de la débiner. Maintenant c'est bizarre, c'est à peine si je peux avoir une conversation avec elle. On n'a absolument plus rien en commun. Sauf Tommy Valentine. Oui, mais alors là on fait toute partie du club. Attendez, c'est quand même bizarre. Quoi? On est toutes là, à son mariage, et aucune d'entre nous n'est vraiment son amie. Elle a même eu du mal à trouver des demoiselles d'honneur. Regarde mon abrutie de cousine Frances. Moi, j'étais sa meilleure copine à la fac. Et au fond, quand j'y pense, je n'ai jamais été proche d'elle. Moi non plus. Est-ce qu'elle a de vrais amis? On me regarde pas comme ça. Sandy et moi on n'est pas du même monde. Mais regardez-la, elle est belle, elle a une carrière fantastique. Elle s'est dégotée aujourd'hui un mari riche qui baise le sol qu'elle foule, la femme parfaite. Mais elle n'a pas d'amis. On ne peut pas tout avoir. Ouais, du coup, je me sens mieux. Vous pouvez pas savoir. Tiens, le bar se met en route. J'aperçois même une bouteille à mon nom. Allez hop les filles, en scène. On doit vraiment y aller. Georgia, ne pense plus à lui, c'est que du vent. Un cyclone. Une ordure. Excuse-moi. Je crois que j'ai besoin d'une autre bouteille de champagne. Personne se joint à nous? Dans une minute. Wanda? Je crois que je vais descendre voir s'il reste de ces petites boulettes de viande. On se voit tout à l'heure. Ok. À toutes. Girl, one test you. Don't stand
chance. Nobody look better than them, yes. You just nicer than them, yes. Hold me tight, girl. Hold me tight. What? Run me wrist, girl. Run me wrist. What? Take me rock, girl. Take me rock. Wipe me off. Try me off. I came to rock at this party, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. Oh, you want this body? Oh, you want it now? Sweet boy, rock your body, 'cause I'm gonna make you mine tonight. Let's go. Let's go. Oh, dance. Now everybody move, move. Now everybody shake, shake. Now everybody rock, rock this party. Dance everybody, make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock, rock this party. Dance everybody, make it hot in this party. Y'all wine and flex, yeah. Make a neck, y'all vex, yeah. Come tell a big up them chest, yeah. Tell them say you are the best, yeah. You look better, what? You look better, what? You just better, what? You just better, what? Shake your body, what? Shake your body, what?